ko le bege o whamarumaro atu I he ngā he tā whātapu whaawhaki atu mei ho mo whamafola mo e Broadcom FM Broadcasting wa whitpoi ne mai whae mā o ta tau pe tau ngā we mei he Facebook pepe I he tau radio mara mo e tau au sia pongpongi whafofa pongpongi whakoloa koeni ka koe tona ki kono fumani mai no February wa whewa ni mā o tōnga e whauhaa I he tau langa mai ki he LOTU MOE whafo mai he matapā taimani o tau tōta ki he Kolisi ko Tupou hapi ko toloa ka koe programa o e Ouau Malanga FaKAFETA'I o e ta'u te au ni mo fumahiva ai Kolisi ko Tupou ko e whawharangangi ki he programa o e ahoni ko e tahine kuini whehuhu kuini o wheina o Tonga kuini nanaspau ko e tata Malanga ko e Palesiteni e seswe sirena tau taina o Tonga Right Honorable Reverend Dr. Tevita Koloa ia havea Monuia ka koe mafi o tua ne whakalagi a Sihova. Ia ko Sihova hono pāre tua. He tene hange ko haka o tō ki Hawaii. Ia kune tuku atu hono ngahi aka ki he wai tawhe. Pei kai tene manawahe o ka hokomai a pupuha. Kai mata pe hono lau. Pei he tau lala a e kai tene ho haa. Pei kai tuku a e ne fua. Tua maaf whaka tafe mai a matawai o e monuia. Ke mo uiai e ki fua kau kohen. Ia toi tau e taha o e ne whronga au whai. Ia ve vai tafe o tafe ke mui tangataha. Tāpua ki mautoro, i wawhai tamai mo aro, mo lau mare maani o ni. Amen. Wholawhalahimi,
I ka mata ke Malanga whakamanatu. Ai tau te au ni mga fulma hiwa Kolisi ko Tupou. Ko nono ngi au whanga fulma tolu he mi. Ono wha tolu ka taki ke tau hiwa. O iau ai ofa Tauhi e, he tauna ko tau maawai. Lahi ai ngahi whaingataa, lahi ai whainga mai a mati. Fou i he awhi mo e vai, na e whewhe e tau hao mai. Tala e haina e whaarerei, e tau tokanga pē molotu. Lahi ai awhi me he ala, ai mau lao me tai totonu. Whonu he kovi ai mo ui, ta au ai mati koe wha ui. Lau whāno ko haa tau aiwi, o tau kei tuk maari eni. Ko whaa a mea ko mo mo, mo mea na e pare tu aki. Ko koe mo au ko toi ma, ai manu o ha toi ta. Si, ka kau ke Fakamalo ia, ai ofa e a atondai. Ai manu o ha toi tau fo me FAINGAMALIE kaunga. Whakapapau he tau ni e, te tau mo ui maana pe.
fo ke tau loto. Sihova sa pautie hau o ngahi hau. Ko talo ni o tuu he tau kakapa fau. Mo kau angelo he hiva tai tu kua. Mo Fakamalo atu ki he tupui o tua. Ko koe ia Sihova sa pauti. Nā ke tauhi, pe aku ke tauhi, pe te ke hoko atu a ho tauhi, ai Kolisi ko Tupou, i he kuonga mo e kuonga, pe ke tāpuha ho huawha, ke au mai ho o pule, pe ke mau whai ho Finangalo. O mau whakawheta'i ai, ko uhi ko tauhi hao ko whai, ke Kolisi ko Tupou, o a usia a hono tau te au man ni mahiwata. O mau whakailongai, pia mau whakatahataha mai ai ke api ko toloa he aho koe ni. O hao, ho tauhi o ha, i he whakalako i fie lelei e tamatui o Tonga Tupou wono. E ak me ai heni ai tahine kuini na naspau. Tamasi i plinis kalauni Tupou toa ulkalala. Tahine Princess Kalauni, Sinai takala tuku aho. Mo e whare o haa mohe o fo. Ok me ai heni, a Lord maafu ka umasela maafu moho eiki. Ai ongo eik minister o puleanga. Ai ongo whafafonga o puleanga Australia, Monusila, siapani ka umasia ina. O me ai heni a lo tangi o wānuko nuka, eik pale mia mo e ho eik Kolisi Tutuku. O i heni ai PULEAKO mo ne kau ngā we. Pea me a heni mo e tama plinis ko tauwha a hau man mataongo mo e ako lolotonga. O i heni ai ngahi Kolisi ai siasi, kau maa ai Kolisi Tonga. O kau mai ai hoa o e pale mia o Tonga mo e Kautaha ngahi mātu a mo e kau whai ako. Ke mau kau kotoa, ke kaweinga ai Kolisi ko Tupou he tau whakaako o e wanoa wanima ke tau iai. Io, ke mau iheni he whale lotu whakamanatu o toke tā Moulton he aho koe ni. Ke ui ke awhiona, ke kau mai moku mau tolu, he kātoanga whakalau maari e pongpongini. O mau kore whakamore atu eiki. Ko hui ko lahi ai taimi o ki kai ke mau whakakau mai ai awhiona ke mau ngahi mo ui. Pea mau whalala tangata, mau whalala ki o mau iwi, pea whakautua mate e mau whakakaukau. Kau mai ke teki mau tole o tua, ke lava ke whakatontonu e mau mo ui, ke lave at ki he matawai ko e awhiona, pea mau wakai, pea mau tupu ai hange ko e tupu afa e Kolisi ko Tupou, o ne au siai hono tau te au ni mahiwa he aho koe ni. O mau whakamooni, ka ne tae oua e kau mai e awhiona, pe he nehe ho mau whanonga, kai whakawheta'i aho manatu ke tō ki lalo, o whai ai aho mau tau kapo. O mau huwhi atu ai tahine kuini na naspau, kau mai tamasi Princess Kalauni Tupou toa ulkalala, tahine Princess Kalauni, o e whare o haa mohe o fō. Pea mo e kau whaafe whakalanglang ko toa pē o nau mea henu. Pea mo e kupu ko toa o e whaamiri e Kolisi ko Tupou o nau i henu. Tāpuaki mai mo ke whakamonu ia. Mau huwhi atu a hiva mo e lotu o mau whaini. Hiva mai ho lau maalie o whakamana wai a ngahi wholofola mo e tangata Malanga. Ke mau whanongo ki he wholofola, whakatontonu ai e mau mo ui, ke ne whakailo ho mau hala, pea ngāo hia ai ki mau tolu koe kakai ko osi sauni ki ngāo e lelei furipe. O mau whaki hake ho mau ngutu moere o, ke sila i pē ko ho mea, ke mau hiva aki pē a koe, o whakahoko pē holea. Ko mau ngahi lo toni mo e ata mai, ke ngāo hia ko puleanga, ke whotu ai ho talo ni, pia ke tala ai ho whatongia. Koe mau lotu ia o tua, o whai kotoa e mau ngahi koleni,
e huafa peo alo ko sisu kalaisi ka ko mau famo ui e meni. Kataki o mea hake. Ko sawe whakawhetai o pongpongini, ko hana o roa ki ngai sa me, beso roa ki ke neosi. Roa ki ngai sa me, beso roa ki ke neosi. Teu teu, lau.
e son me whakamutua, toi me tohi a palofita ko sile maia, ta fito e wahe, a te ko matalau me rake vesi, o tuke e whākonga. Sile maia vai ta fit, pesu aki ke whā, au pēno lau. Ka ngahala siuta, ko tohi ak hapeni a ion, ak haripi i ta amon, ko tonge tohi anga o nauloto, pēko nau ngahi ni foi o rita. Hange ko manat ke whānau, o pē nau manat, ke nau ngahi o rita, o nau ngahi a sela. Ka nau katu, hofi ke hakau lau mata, ka nau katu, i ngahi pot maalunga. E se ok mounga, i e tuku uta, te watu maalohi, ao ngahi fotunga koloa ke vete, ka mo ngahi sia, i o ngahi feitu uko toa, ko uhi ko angahala. Pē tuku koe ke fo'ou, pē ko fo'ui foki, o mama, me tō whia aia nā ku atu kia te koe. Pā te utuku ke ngaue ko ngai whiri, ia whanua o i kai te ke ilo ki ai. He ko mou tafu haafi e ku i tā, aia ai vela o tangata. Amen.
Lesson whakao se to o mak tau tole pongpong ni. O hai he kospere na hi tohi e luke. Taha e vahe. Ai te ka matalau me he ua wha ki he ua walu. Luke vahe taha. Vesi ua wha ki he ua walu. Ka ala watu ai whaha i ke he me he tangata. O kone osiki a ngahi pot mamate e ne alu. Ka haao ha marolo anga. Pea e ikai te nau ilo o kune pehe kau foki mua ki hoku whare aia nau alu mei ai. Pea ihe nea o mai o kune ilo ia o tafi mo teu teu. Toki alu ia o mau mai ai whakahinga e taha o ku koveange ia te ia. Pea nau huu mai o nofo ai pea hoko ai ki he tangata ko ia o lahi ene kovi ki mui i he kovi ki mua. Pea lolotonga ene rea pehe na e kalanga mai hawhiwhine me he kakai o ne pehe ki a te eia. Monu ia ka koe mānawa na ke tokoto ai. Mo e ongo huhu na ke huhu ai. Ka katari e ia o ku monu ia pe ak nau tolu o ku mau ai folofolo ai o tua o Tauhi ai. Amen. Musika kama e kauiso e Kolisi, e kauhiwa. Our anniversary prayer for this year will be offered together with a dedication
prayer for a new digital learning center, kindly donated by Crown Prince and his classmates. And after the service, we are invited to visit the new learning center, and we will do the dedication prayer here. Tau whae lotu, whaftae ko iko e tau teo ni mga fulma hiwa o e Kolisi, whatahaya mo whatabui, ai me awha kwak, he to'uako o e Penisimani, ko e nau project, ko e nau kulupu ko e laka tu ki mua mo e unga. Ke tau lotu. O kumao ni oni, o mafi, o kutai ngata. Ai a Fiona ko o tua beta. Ai a Fiona o puno mo huki ai ngahi whonua, ai ngahi tau tangata, roto ngai whonga ngai taini. Tau e teo ni mga fulmahiwa, kuhiri. Inu kalofu. Na e whakahokwa ai vi Sione Tukia ke whatu ai ako angan. Pe ai ki ai hono huawha ko e Kolisi ko Tupou. Pena e tuku pe ki Tonga ki he LOTU MOE FaKAFETA'I ke Tauhi ai koloa koe. Pe tau mo liu e ngahi tau tangata, li liu mo e ngahi whei tu'u, li liu mo e kau tauhi api. Kai tukutuku maari e mai pe a whronga a Kolisi ko Tupou. Me nukarofa, ki nā wharu, i nā wharu ki ano ngahi makamai. Pe hiki mai ki api ko toloa. Tolonga mai ai ki ahon. Ko mai moa ko ia mau kei whakawheta'ai ai. He langi mamao ke iai ha pununga peheni ko ha whereoko. Ke teu iai ai kakai o e whonua. Ke whakahauwhi mi he auha ko e uhi ko e masiwa ilo. Kai ke mau whalau te lau. Aki nā tolu kotoa pēna e whaua ai hala whanonga koe ni o au mai ki ahon. Kau mau whakabap. Tohi e kau matiaki me kau māmaloa. Koe manatu e ai ako tutuku. Pea moe siasi moe whanua. Ke fu hala whanonga moonia e punake nā mau hiwai. Fauhe vai mo afi. Whawhitai ho toi omi hatau ke mau kawai. Koe ne awhio kuina Tonga mo ho eiki. O wihene ai whanua mo whawhonga o e puleanga mo wharerea mo ngahi puleanga. Ke mau hiki katoa pe mau whawhitai. Kei mama pe ai ki tuunga mamanu. Kana e tai aua ho alo o wha, ke whakai e ngahi whiau e ngahi whiamau kotoa pe o e tauhi ako. Pe he nai mei whewhe ai tauhi ako whai ke Kolisi. Mau huat ke whai mau whawheta'ai. Ki langi tau potu pe ke tauat ke a Fiona e Fakamalo ho whakawhaingo fua. Ke whai he tangata ai mai moa e a Fiona i ho mau whanuan. Pe mau whamaroat, kwa mau po mai tau koen, ke tataki o whai he kōsili o pure, ke whamarumaro e pure mo e kaungawe mo e hakororo tonga, i he mafi peo e a Fiona, pe mau whamaro ai. Tuke mau hokoat, ki hatoe ta. He te mau toe whok mai pe o whakawheta'ai atu. Ke alo ofa e a Fiona
o whai maha whanua. Koe whakalakalaka e ako, nei talape ia mi he kamatanga, ia e ngāhi programa, whiriri waka mamane ka e turi fua pe ki ai. Taha ene ngāhi mea ngāwe, ke whai ake ai whenga, ke whai ake ai ilo, ko whua ke tampenisi ka maa hono tō wako. Ke whakawhaingo fua ake, pe whakawhie maari ake, ai ako o whai. He wikai koe ako ke i whai pe i he makatohi, ke whiunga pe he ahon, pe tamatei ka toi kamata pongpongi. Koe ako e ahoni, o whai aki tōpere anga, pe whai aki e ngahi poto me ngahi mea ngā ue. O whiunga ia e mea o whakoini, po whuak mai Kolisi. Tāpuak mai, ai whakarakalaka ko whai, pe tāpuak mai tama prenisi mai tō wako, pe whakaonga ai mea ngā ue koini, ki Tauhi aki e Kolisi ko Tupou, pe ke whai aki ako, pe ke lang ia e a whiona. Koe lotu MOE FaKAFETA'I ua whao sisu klais ko alo, kako mau whamui. Amen. Koe ane te ma hoko Tukia e Kolisi, koe punou. Ia hiri hana whahau koe lotu MOE FaKAFETA'I e aho.
Kono afioanga o ki maman karoa. Nyongo kono tuonga vae ko Jerusalema mo Kolatapu ha. Kau ki ati ki tau tolu foki ki he taim katoa pe. Tapu ki whailot whamanat Kautaha Moultoni. Tapu ki ane afio King Tupou Tuia Tonga. Awe padaloni o kawa ko Tutuku e Kolisi ko Tupou. Tapu ke whakalaglago e hon, e o afio, kuina na spau. Tapu ke tama Penisimani, Pinis hoko tu polto alukalala, ka ma Princess na itakala. Tapu ke Lord Maf, kama e hoek no bere o e whanua. Tapu ka monga ke lot. Kama taim whrau. Moha matapure. Tapu ke ngai toonga lang o e whanua mo e pureanga. Pare mea ka mai o minista, o kalauni, ko wana hapai, members of the foreign missions to Tonga, Chief Justice Bishop and the judiciary. Betap ke kau tarekit ngai put ngawe konferensi. Tapu ke Sekelitali, Kautaha ko Tutuku, Kolisi o PULEAKO Kolisi ko Tupou. Tapu ke ngai matua ka ba Kautaha whanau. Taim whrau, whai whakababad mo i tadai lelei. Whanau ngau whai me whangamana maui. PULEAKO ka mak Moulton, tau kau whatae hon.
Tapu ke Palesiteni ako, mai kau PULEAKO, ai ako ngai sesi. Be ke PULEAKO me kau ngawe, ako lolo Tonga. Tapu ke mata pule lahi. Pe tapu mo pinis, tau whau manu mataongo, mo ako lolo Tonga. Fia ke taitari Moulton, ki ato e tau whokmai ke kātoanga, mo whakawheta'ai ki ato maf. Ko ka kato e tau e te au ne mga fulmahiwa, e Kolisi Tupou, mo e Tauhi ako o kwhai e whanua me mo siat. Ke tau whakawheta'ai ko toa be ai. Ko whai be Fakamalo ki e tau wako e Penisimani, ako fie lawe atu ai be Fakamalo ke ngahi tau wako ko toa be. E ka wako Tutuku, mo wafe mai, ke tau koeni, tau situa ki ai, ke tokoni mo popo, ke Tauhi a ben. Ngahi Kautaha ko Tutuku toa be me otu mulina. Ka maa ngahi wahe whanua, o whai e ofat pukari Moulton, e koe aho koeni o tau whamanatu. Aho whakawhia ki ari ki tau tolu kotoa pe kau ai whoki pe Mosese. Kia be ngai whakamalia e koe Tutuku e nau whadaha pau kia be taitari o whai he pure me kau ngā we tok whai e ngai Fakamalo me ngai whia. Kai tu ke whai e ki talanoa koeni ke aonga ke ahoni mono MAHU'INGA kia ki tau tolu. Koe portula whora Malanga me he same wahe uluaki, same uluaki, wala vese ona tolu. Tere hange e akau ko tō ke ngahi mangai vai, ai aku ne fua i hona tau kai. Kono lau whoki oku i kai mai. Peneonga pe koe hao ku ne whai tene monu ia pe. Te me konga me ko speli, whai hongo fulmataha a, oku monu ia pe ki nau tolu, oku maua e whora, ai o tua o Tauhi ki ai. He is like a tree planted by streams of water, that yields its fruits in its season, and its leaf does not wither. In all that he does, he prospers. We come to celebrate and give thanks to God that this plant planted near streams of water, and it has continued for 159 years. Although there are good, there are bad seasons. But this tree, Tupou College, continue to bear its fruits. It leaves, doesn't wither, and whatever it does, it prospers. Kawenga, koe akau tō, ke ngahi mangai vai, koe akau monu ia. Koe akau tō, ke ngahi mangai vai, koe akau monu ia. Ka mea koe ni koe monu ia, koe koloa whakawhiawhia, pe koe tāpua ki lelei, ki a taha pe koe whanua. Ka manu ia au whakaamua ia, te hok, ke te kawai. Pe au MAHU'INGA ai manu ia ki e whahinga o e tangata. Pe au tautui koe manu ia o whinangalo ki ai o tua. Koe ngāo e lelei, koe whai totonu, koe mea whakato manu ia. Lawa be tamai lelei mo whai lelei ke ohi hamunu ia he loto whare ke inasia ia e na whanau. Ta koe whanau manu ia mo lelei
e mawai ha ngahi makapuna lelei mo whakawhiawhia ke whanua. O mahuinga pehe ai Kolisi Tupou ko tahaia ngahi manuia anga o e whanuani na whakatoka peia ke pehe me he kamatanga peo tau tui o ke iai pe ai manu ia i he rolo tongani pere tau nofu moia ki he kahauna. Ko tau tō tō whanonga ki he whiringalo a Tupou College ki aua auha hono kakai me he masiwa ilo. Pea kau i he whotutu ko ia ai whotu o ia ko ngani ke whiau ai whaamu ke whao whiatonga me he auha. Ko ngāo te tau pēa na e whiringalo kia e o tuang o na tau auha. O na tau mat, o na tau more. Kono whinalo ke tau mau e mo ui, ta ke tau mau lahi au pitu. Pau tau tui ke mai moa whatup manu ia na whai e Tupou, na e whinangalo le lei ki ai aho tau o tua, pau tau ke Tauhini, heu tau tui ki ai. Koe Kolisi Tupou, koe manu ianga. Na whakawafa e kuina nasi pau e api o wahe whanua Amerika mo Hawaii, wafe ua tolu. Oi ko amanaki mohu manuia. Ko e blessed hope. Ko amanaka toa pe e hoa mo e whinangalo e o tua, ke whai e whinangalo e o tua, o stapo aki beia he o tua, pe mohu manuia beia. Ko ono wholofolau pe hen. Te kua whakaha mai e keresa e o tua, ai kreso om whamo ui ke kakai ke toa pehe. Pa kune ngāo hia ke tau tolu ke tau whakawhisi me whakao toa mate, mo e ngahi hori whakai mamani, ka tau mo ui, anga whamau ma, moanga tonu, moanga whakalot, ke mama koni. E tau nofu aki tari ke amanaki, mohu monu ia, ko e whakaha mai o lang ia o sisu klaisi, ko e tua lahi, pia ko tau whamo ui. Tai dus wahewa. Ko manu ia foko mea ke Tauhi. He kai Tauhi ai manu ia ngā e whai bebe more. Ko hinga ia e lau i tau tangatai, ha toka ha manu ia, ki ha whanua pe koha kakai, e whatewhito i whengau eak ai o tua, te moe kakai o manu ia. Ahoni, o matala e sā me ulaki ke manu ia, o e whai mooni, o e whai totonu, ke lawa si hoa. Ko e lawa si hoa kune whangatangata taha, mehe ne mamao, mehe o tua, mo yanga whaka o tua, aia e kuai ke mea kui he sā me, ko e whaka o tua mate. Ko e nai ta tau pe ahoni, tau mātua ki whakahi ehi me ngai whakau whakadua ma te e koe mea ia ai tailot, e koe tai ilo o tua, koe mea ia ai tai ako, ai kakai atamai whakapouri. Koe whakai ehi whaiake ki lea tolu he whatsame. Whai ehi ke oai whauai, whai ehi ke oai tuai, whai ehi ke oai nofwai. Koe whakai ehi, koe mātua ki mamau au pito, me ngahi whetu, me ngahi whakau whakau toa ma te, o ai ofi ki ai, o ai whenga ki ai, pe o ai manako ki ai. Ko manako au, whai ake lao o siwa. Te ke whalau loto ki ai, he aho mo e po, he koi au me ai, au tau manu ia. Pe koa tahape he, koe fuakau a tāpe u tō ke ngai vai, ai au fua i hono tau kai, ko hono lau whoki o i kai mai, pe neongo pe koe haha mea tene whai, tene monu ia pe. Koe whakau tua ma te, ka wako tutuk ka mai watangan,
Koe whakatoa mate koe tae mahu'inga ia ke whaitotonu. Koe tukutuku noa i pe aelelei, kai whai pe kovi. Ilo pe ki helelei, kai hoha aia ki ai. Koe whakatoa mate koe whai noa ia pe, o hange bea kui kai ki ai hao toa, hange bea kui kai ki ha whamau tutonu, hange bea koe o kui kai ke whaka monu ia ai whailelei, mo tautea ai whai kovi. Wa maa bobo i siona wesle ai mea tutonu ke whai hono kau mui ke kau wesiana. Taka mea bea ko whakatau mua ki ai klase aho koe pau ke tau wanga whakautua, tau wafe mihe kovi pe tau whailelei. Koe whakautua mate o kune holoki tu ai mo'ui, pia kune holoki ai ulunganga whaitotonu o whanua. A kui e aho ni koe mololo tikei, koe naunau ia o e whaadoa mate. Koe au tau kei pou ke whai e lotu i he Kolisi, ako i heni e wholofora, ako i heni e angatonu me whaitotonu, ke whakaehi a hono tau ako me ngahi tau tangata me he whakautua mate. Pea kou tui, pea kou whakatua atu, nā ko ngalo, ka wako tutuku, ko tau anga totonu koe afe me he kovi, koe whailelei ke mao e anga whakautua. Ka pehe, e kei tūla hoko pea e Kolisi koha monu ianga, koe taha o e ngahe monu ianga lelei o Tonga pe mo e whanua. E whakamonu ia e tau mea ko tau pe, neongo koe toko taha pe pe takoua e fua te au, ka iai pe nihi e fua o nongo fulu, ka iai pe nihi e fua tolungo fulu, koe tala o whaia o kwhai ho tau otua. Ka pau te tau hiki o mamao me he anga tonu mo e anga whaito tonu e aunga ho tau manu i anga pe pala ngia e whaito tonu ho tau whanua. Te uki kai amana kia ki ha manu ia ke tau nasi ai. Rotonga au kia e Kolisi kutupo tau amanak e kei lanumata pe mo fua e ulu whanua he whaito tonu. Au kai ko tau pore anga ka wako tutuku, koe ngai fu tata tau koe ni ai ho tau uma, ai fu unga. Malo be mawai ha tau fia. Ko tau pore anga ka Kolisi anga tonu eni, pia hoa pe mo finangalo e ho tua, kuhi ke tau puke mo tauhi, aho tau monu i anga me ho tua. Malanga ia e profita ko aisia, koe kakai monu ia la, e toho pe e fua, e oange keri na tolu hapare ke whetongi e nau uefu, koe loto e fia ke whetongi aki e nau tangi, koe pulu e Fakamalu, e whetongi aki e laumari e ngā lemu, pe e ui ke ngahi oke o e maoni o nihi, koe tautu as hova ke ne halang i ai. Kolisi kutupo, ma waherewa me whakautua mate. Te ria nā more me au tau ofai, mo me au tau mui ai. Oa e tuange ke tau he, me tau hoko koe munu ia anga, ke whao ia tau toloha mala ia anga o e whanua, te mo ngā o tau kau ki ai, whakahi me he ahi ke situa mea soha, kai hanga ki he kahau mo amanaki, o mohu manu ia. Mon be u gai be vai e ko mamani eni. Ka koe ni. Oa e fōki ai. Oa e tū ai. Pe oa e nofu ai. E Kolisi ani au tō ai e a kau ki vai. Ke to toloa tono ngahi a ka. Mo ngahi manu ia o e ui. Ke kapua e whanua. I he ngahi kau vai. Peka pau hei kai ke tau whai e ngāwe ko ia. I ai beha ka kai ke nau whai.
Ka tau lohi aki e tau tolu au tau uhinga mo tau mahuinga. Ia ko tu ia holofa e ulunganga whaito tonu, ulunganga maa mo lelei i ho tau kongani. Ka ko whiwhiri. Hange ni aku i kai ke toi ilo o ku kehe ai lelei me he kowi. Kai to ilo e anga o e whakadoa ma te mo tauhi ke soa. Tau whihu i ala ka wako tutuku. Pea whewhe tau ofa ki he lelei pea mo e totonu o ku hoko ai ai holofa ai ulunganga whai totonu i ho tau konga mo tau whanua. Mutu hua pe. Mutu hua ange pe. Ka bau koe whakadoa ma te mo e malaya anga e whanua au tup mi ha whaituke. O e kawai ai Kolisi Tupou. E na ngahi ako anga ai siasi. E tau tau te whito gari tau tolu o tauhi ki hau toa mo ui. Ko tangata ako Kolisi Tupou o te tonu ke tau. Ke lanu mata mau pia ulu whanua pia fua meria ia lelei pia mo merino. E ko tau tolu koe a kau na tō e shova ke he pangai vai. Ke hoko koe manu ia anga o tau whanua pia mo tau kua. Ko tau mālohi ngā ia Kolisi Tupou, ako loro tonga, ako tutuku. Pe tokanga nā ke ki laka ke whakautoa ma te, pea ke whoki mai ko mālohi ange ai whiri, pea toi whaingata ange hau whoki he eiki. Whakahiehi, me ngāhi whakaukau e whakatoa ma te, he whakamalaia ia ki tonga. Te ka pao ke loro tonga maua o tua ma te, ko tala o whae ni ai whulawhula. Ko sihova o whakaakea ka taha mi he mata nifo o e anghala. Pea popo ki ai pia mahosea, ko au te u whaito e nau whaholo mui, te u ofa whi ofa kia ki nau tolu. Te whange koe hahau ki Israeli, tene fisi whange koe lire, tene whaiaka o whange koe Lebanoni. E mawhora no ngahi piki lau, te kohono langlangi, e hange koe oriwe. Pea tau whahono ngatu hange koe Lebanoni. Ko ki nāu tōlo ku nofo i hono malu, te nāu tō e whatopui te whou. Ok malawa ke tau whoki me whakautoa ma te, me ho tau mala ia anga, ki ho tau monu ia anga, koe tau hika shova mo na ngahi tūturi. Tau whakamao pōpo ki tau tōlo e tau teau ni mga fulu mahiwa koen. Peo whewhe tau tauhi ako. Tau whehui pe koe ngāwe o tau whai, koe ngāwe o tau whotutu u, koe whanau o omi he whanua ke tau teu i eiku ki whe. Tako tau amana ki. Eiku e fu teu tangata o tau whai, ke mawai ha manu ia, matonga. Hamano ia mo tau ngā family. E to ulo hange ha pāmea maone ni, tene topu hange ko ha sita o Lebanoni. Te tau fua katoa pe, pe te tau aunga katoa pe. E ko ngahi akau nai tō e shova, ki e webai, oi mo ui i mamani, te aki i tanit. O ke tau pao ke o tua Kolisi Tupou, ki hato e tau taha, o e tau whanonga. Amen. Koe wholawholahim, whakaosak, ai o Malanga, whamanat tau tau ni mga fulu mahiwa, Kolisi Tupou. Kono ono ngiau, ono ngā fulu mahiwa himi, ono noua, mukataka mea ke tau hiwa. Ho mai a Fiona, beau mau iai, ke whonu ofa a gloto, ko ho whekau ke whai. Ves whakaosi,
Ko mai a Fiona, e kai te upekia. Mo ia ipe ia koe, mo fu fie fia. Keresa egi go sisu Christ, ke ofa dua ka tau tamai, mo fio he lau maare maani oni, ki a tau tolu ko toi pia o tangata. Amen. Lea Fakamalo mo e whataukei. Whawhitai kia Jehova Ouau Marie, mo ia kotoa pe, o wia te au, kia mo e Kolisi ko Tupou, e a whakoroa koe. E o awhio taine Queen, e o mai whare o ha maafu, e kino bere, ho e ke whanua. Matai premier ka mai ko minister kapneti lo tango van gunuk se ai koslio ai Kolisi Tupou ka Tutuku e mo ngahi matua tau whanau o tai o Ouau Marie ki o tua o FAINGAMALIE ahon ka Moulton mai ngahi a koanga ke tau tali e kukoloa ko hifo aki mei mounga ko ia ho tau monu ia anga TANGATA'EIKI Palesiteni malo e mau whekaulelei whanonga ake Kolisi Tupou ai whakawhetai pia mo e whiawhia ko uhi ko e te au ni mga furumahiwa ta'u au whiawhia au pito he ahon
mo omi e tāpua ki, whakataha pia mo monu ia ke mau inasi ai. To heads of diplomatic missions, foreign dignitaries, thank you for availing your time to join us this special day here at Tupou College. Just for your information, after this we will have a short break. The honored guests invited to view the project that we blessed today, and it's all across to the other side of the oval. There will be staff who will guide you there. Ka hiri e ni e whai e whakataha ia ai President Lahi, ka uma e Kautaha Tutuku, e whai e whare LOTU. Ko e whakalangilangi, ka uma e Taini Princesi, e mo e Hau'iki, e pe ki e kabineti, whawhe ki mō tolu ke mō mea hake o mamata ki he project, ai to'ua ko e tama Penisimani kalauni, i he whare whamanatu o tau whahau Tupou wha o ki ai Learning Center, ai Kolisi, ke iai ni ihi tene nau whakatau kei ke te kumoto. Ka hiri e whakataha lahi, te pehefo ki he ahia o e ngā ue kua lava, e tau hokorewa ki he wharau here ni, ka mo e taritari e aho ko e whakafuafua ki he taimitaha. Ko ia ki tarawhatongia e houani, whamaro lahi atu, i e koloa ko tau peu tau au sia. Whanawako, tau whai ha paspas, mai ngā ue oi ahami. E tukuange ai whanawa kou pe miheni, ko hui ko no ngahi whatongia, a kou kore atu ki he kau whauri, whamore more, e awe tau kau whaafi langilangi, i he tawhaaki e taha oi malae, wharao here ni, maro au pito. Whatau ke e toi ngai tau ngāwe. Me he nia me he whanaloto whamanatu ko ia o Tongatapu Moulton. Ko e Malanga whawheta'i e aho le whahau ko ia. TANGATA'EIKI Palesiteni, whaiwheka o Tongatapu te wita koloa ia hawea. Pea o kone whawhiroa ki he tahi ne koini, koina naspau. Tai ni koina whina o Tonga, koe Princess Kalauni, ka ma fuifuirupe, Princess i Alaivalu, ka ma Princess Nanaspau. Ka pe ki he Princess Kalauni o whina o Tonga, tupo to a Okala. Me ai pe whoki heni, pe mo Lord Mafu, mo Lady Mafu, mo Hau'iki. Koe ka whafonga ko ia o ngai whunua muri, ki he whunua Tupou. Pepe ki hek paremia Honorable Tongatapu Aisake Vanueke pe mo Hau'iki Minister o ku mea hen pe mo e tahanga i kau whamaurahi pepe he ki he kau ngāwe pe ko ia e sesi ko e tarekita ko ia o e potunga wea ko e sesi whaiwhekau Tongatapu Mole, lava mai ki muan, koe kau whakawhe, FAINGAMALIE pe teniti, FAINGAMALIE pe a whare LOTU, ko ne hokosia pe taimi e whakailonga mai ke tau lava kotoa ki wharau he. Tuia. But as the saying goes, if you want to go fast, go alone. If you want to go further, join the others. So I invite you to
join us in sustaining and improving this important initiative championed by the school principal. We hope it will create a legacy that will benefit our college students and Tonga in the coming future. In closing, the principal has insisted that we share with you a video, an educational video, which explains the meaning behind the name of our alumni group, TANGATA'EIKI, which translates to moving forward like railroad. We hope you find the explanation in this video insightful as your first learning experience in the Tupou College Library. May God bless Tupou College, and may God bless you all. One is a camera in its shell. It's arrived at the perfect moment. The crabs line up in order of size. They don't all need grand accommodation. They just need the next size up. First, they must find their correct place in the queue. They wait until everyone is assembled. Then the house swap begins. The largest leaves his old home and moves into the vacant shop next door. Then the next size down takes over the shelf behind. And so it goes on in order of size. Mapotunga Friday, Ouau tama Penisimani, FAKAMALIE, Lea Peo Logaya, Noate Teu, Computer, Tupou, Samiuela Molitika, Moulton, Vahenga, Moulton, Tuia, Tupou. O TOLOA e do ki uma ya uma e no i tai nges Fakamalo to poni siasi to poni PULEAKO to poni PTA poni do tatu como nges de uma que aí vai na na filho simple. Namo ni una ton. Wailet poni. Free lion. Pair. Kong mam ton free. Man wai ko uma. Kai mo ya ya te. Aku ne kumbe ya no mes. Vai lá aí ó. Dois de boi. Lá cá te Tuia, Tantari, ALIFELETI, project ng Penisimani, Tuia, Sarap ng staff, India, all of you diplomatic missions, as we concluded. Partner. We all partner in this. We will call you whenever we need your assistance to make sure that our digital library is getting protected. Our people must pass through. What I hear. Penisimani, está FAKAMALIE veda mo balcony, ai vedi lì rama mai tu amat, tai tai te Kautaha,
tau popa i wharawele ni whainga tai. Maro bito, maro. I think there's a balcony or there's some restaurant downstairs. Lunch is not until 12. No, I know that's Now you know that. Learn something new. That's right. Outside there is family. Have a chat,
Thank you.